Leo, Comores Media, ne barnamaji ya Hodi, reka udja uzadeni. Sisi wapvandzi sha ridjo pvanga. Sisi wahezadji sha ridjo heza. Ridja, rihimilie sélection ya Comores, harimwa ze mbwana zahao, ndawo no wanyawo, wananyawo, wahe ntsi ya Maroc. Ngaronao e importance yahe sport harimwa ulemengu wontsi pia. Ze ntsi nkuu, hudja ze ntsi ntiti. Ye tarikhi yahe sport iwonesa ukaya ye sport inu pilier muhimu harimwa maendeleo usoni yahe ntsi. Ha ukaya yo urumilwa, yo exploitewa, ha uhendjeza ze sentiment national. Riziwono 1954, wakati Allemagne warenga i Coupe du Monde, e namna e média wa exploiter ze sentiment pvoka ulu za parihaniha ho muhundro ye Coupe du Monde, ha ukaya ye Allemagne ika uroha harimwa e Deuxième Guerre mondiale. Inu ika mwengoni mwa ze véhicule pvokao zirumilwa ne gouvernement, ze gouvernement zaka harimwa Allemagne wakati iyo, wahendjeza ze sentiment national. Riwono 1998, wakati Farantsa wahundra ye Coupe du Monde, wakaya ma questions zindji pvokao zika question tabou harimwa Farantsa, na nde u racisme wakaya harimwa entsi, sha wakati ila, o wakati pvokao Farantsa wahundra ye Coupe du Monde, wandru warambua ukaya waka i sorte ya unité nationale, wandru waka front ya utsanganya Farantsa. Riwono o mwaha unu, 2018, ha ukaya ika challenge yahe Russie uka kwana ushinda wa organiser manifestation nationale ya namna ila Coupe du Monde. Wono, no, hasibabu nda ukaya udjifahari wahao, wakandza wonese ulemengu ka ze ndrongoo za mkinishiha. Riziwono tsena Brésil. Haizo, lazima, wakati hama nda unu, ritsanganyihe pvadzima ndasi na équipe yahatru, équipe nationale, ha utamani ukaya inu ngedjo uchanger mbapvi ye climat wakao négatif wakao ngiyo harimwa entsi. Ha uredjei mbapvi, ngaridjo urambua ukaya ye équipe yahatru, ye sélection nationale, ipviri harimwa étape zindji, ipviri harimwa histoire yindji, ipviri harimwa ile rambwao failure zindji. Ha ukaya riwono les années 90, les années 80, udja les années 90, ze résultats zahe e sélection tsodoka négatif. Randzi wakati Komori pvokao rindjia harimwa FIFA rangu 2005, ngaronao ukaya ze confrontations zahatru pvokao zika na équipe nationale, sha ze résultats daiman, karina hamba ukaya zika ntsi pia positif, sha ze ndrongoo ngaronao ukaya inu équipe ngi développer. Riwono ze match rahara, reka nde ze match rahara ndasi na Ghana, reka nde match rahara ndasi na Madagascar, Kenya, Lesotho, Maurice. Harimwa ze confrontations zontsi pia sha ze résultats en général, ngaridjo hamba ukaya ngapvo développement yahe ye équipe nationale. Haizo lazima ridjifereshe. Lazima rishukuriye haina mndru pvokao hahimi ha usaidia ye équipe nationale. Rangu ne ma artistes mbali na mbali pvokao ngwahezao ye équipe nationale. Ngaridjo shukuriya tsena ye Fédération Comorienne de Football. Ngaridjo shukuriya tsena e gouvernement. Ngaridjo shukuriya tsena wanantsi wontsi pia pvokao wahimi, ha wontsi pia ha ushangiria ye ntsi yahatru. Si uona haina wakati pvokao équipe yahatru ngiyo na match, e namna entsi iko ukaya, e namna wanantsi wako ukaya. Juzi raka uranda sina Cameroun, mona harimwa ze médias internationales zontsi pia, e namna wandru wadunga e équipe nationale, rangu Mitsamihuli hata Moroni Hemidu. Apvo nge iyo, izo sentiments lazima ri exploitewa positivement, ya ushinda wandru wa encourager jeunesse, waonese o patriotisme wahao, waonese e nationalisme yahao. Haizo, ridja pvanu, Comores Media, ridje rimhimilieni, rihimilie équipe nationale, ha utumani ukaya, hasontsi pia, ho mdungano wahatru ndasi nanyi, ngaridjo uona résultat ndjema, ngaridjo uona natija ndjema eka Mngu apvendze. Ngarimbushiriyaoni toma ndjema harimwa e confrontation idjao, ndanyi na entsi ya Maroc, les Lions de l'Atlas. Izo mwariwonesa kabula, uka ngamdjo ushinda mwane na Ghana. Izo mwariwonesa kabula, uka ngamdjo ushinda mwane na Cameroun. Keno kama staajabu, eka leo équipe nationale rihundru résultat ndjema harimwa mpira udjao. Ngaridjo mhimiliani hama ndini Maroc si mhimiliani kawaida, wa Komori ngwadjo mhimiliani, ha utsaha sontsi pia riwone ye drapeau ya Komori, riwone le djimbo la twaifa la Komori, riwone wa Komori wefurahi ha ndjema zidjo hudja harimwa ze résultats zahanyu. Ngaridjo mbushiriyaoni bonne chance. Coach, usikena harara, ha ukaya e Komori pia wauhimiliya. Baramba leo ndo leo, ye football ya dunia, rihisa ngaridjulwao. Narizidishe ndo ze juhudi, yeka akili ziribwawayo, ujuzi djo mesirilwa nyuwo, ye dunia ngwa hafili hao. Alo, alo, alo. wadjao, na hundre Cœlacanthes yo pepeza. Na uyenshi wo ujuzi djome, na wayenshi ye madjwera, na yenshi ye Komori. Vive le Cœlacanthes, allons les Verts.